Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 11 mac, 2024, Wari News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí, Mog bagi loi mozbut lorai Arusur. Military Councilor jet plane loi attack Mongdu. Mog bagir zulum bordac gorí nofarí 56 zon manúic wafes goillé Bangladecót. Hóboror kúlasa. Gelle holiya aziya becá-becí zobordos lorai ókkol soler Mog terrorist army loi Rohingya Solidarity Organization Arusu loi. Ze lorai ba niki Bolibazar, Kuñurhali, Cilhali, Zominna, e zaga hínor mazé becá-becí lorai ókkol soler. Hás gorí Cilhali zaga híyanor mazé Mog terrorist army loi Arusu loi zobordos lorai soler de híbar mazé becá-becí Mog mara zar, ar becá-becí gáil ódde dahá zar. Aró endilla lorai Kuñurhali, Bolibazaró Arusur membar ókkol tim bañdí zai zai becá-becí Mog bagiré marer, ar zobordos hámla ókkol gorér. Ar hámla gorédde híbar mazé Mog bagi becá-becí mara zar, ar gáil ói zargói. Ziín Mog bagi mori zargói, híinoré daba ucít gorí nofarí Bangladec wafes aníbolla saádde héntuníyo border bondé de híyanolla bóli Mog dabai gorí nofarí becá-becí duk far bóli Mogor lidar ekzone fura duniyaré awaz diyé. Aró Mogor lidar íbaye hoiyé dé pablik ókkol duk far én hoiré zasé misá boyan diyé. Hás gorí Mog terrorist army ókkol dhoilla bodhoilla bom háiye, dhoilla bodhoilla gáil óiye dé héndilla íinoré dabai gorár bahana loiyóre manúic dabai gorá forer én hoiré zasé Mogor lidar ókkole ehón awaz ókkol der. Endilla zobordos lorai Arusuye honó hálotor mazé eri nodibó. Mog terrorist horkot goré ókkol loi zetún foijjonto Mondu abadi sári node, etún foijjonto Mog bagir loi zobordos lorai gorí zaibo bóli Arusur torfóttun sáf sáf zanaiyé. Arusuye yiántun becá-becí mozbut ókkol toiyar gorí Mog bagir loi lori zaibor kucíc loi becá-becí ham ókkol gorí muúntu aró zobordos Mog bagir loi lorai gorí zaibo bóli Arusur ofíciyali elan diyé. Mongdur mazé becá-becí Mog bagir uore jet plane loi attack ókkol gorér military council ore. Ze attack gín niki Bolibazar, Tombiu Lawe Township híyanor mazé yó Mog bagiré attack ókkol gorér military council or jet plane e. Ze attack or zoriya becá-becí Mog ókkol sáhara nofai dhoilla bodhoilla zagar mazé dái zar uddé dahá zar. Yiántun ólustu military council e aij foijjonto becá-becí jet plane loi Mog bagir uore attack ókkol gorér. Ze Mog bagir niki tarár position or mazé asé, zaga hínor mazé zai zai military council or jet e becá-becí attack ókkol gorér. Ziín niki Mog bagiye yiántun hoyek mac bútore becá-becí military council or gáñthi ókkol, dhoilla bodhoilla position, therang ókkol kobza goijjé dé zaga hínor mazé ehón Mog bagi asé. Mog bagi position loi táikke dé zaga hínor mazé military council or jet plane zai zai boro boro attack gorí Mog bagiré sáf clear luksan gorí félar bóli military hotá hoiya ejazot asé dé U Zaw Min Tun e RFA re sáf sáf boyan diyé. Endilla gorí ódor baára Mog terrorist horkot goré ókkolore ek mac maille honó hálotor mazé Mog bagi Arkanor mazé tíyai nofaribó. Yiánttu zobordos Mongdur mazé becá-becí attack ókkol gorér Mog bagir uore. Aró fúañti fúañti Rohingya koumor hókolla duñrodde Rohingya Solidarity Organization Arusuye becá-becí Mog terrorist horkot goré ókkol loi lori ar lorai gorí zadde yiáno dahá zar. Rohingya maa boin ókkolore zulum goijjé dé ar nizor hókottún marum raikké dé Mogor terrorist horkot goré ókkol loi Arusuye mozbut lori zai hámaka nizor right, nizor koumor right ore kúnor bodola hámaka wafes aníbo bóli Rohingya Solidarity Organization Arusur orottokkar zimmadar ekzone sáf sáf boyan diyé. Mog bagi lorair mazé ziti nofarí am pablik ore becá-becí zulum gorédde. Mog bagir lorai bordac gorí nofarí gelle haliya 56 zon manúic Bangladec aigiyói. Ze manúicgín néki Gúntum border, Bandorbon border héntun aiccé, héinoré Kutufalong Hindu farar máze sáhara diyé Bangladecór hókumotor torfóttun. Hítara ziín manúic 56 zon asé, héçe kessú Sakma ar kessú Borgua asé. Hítarar muzuwani mutafek Mog bagiye becá-becí zulúm ar ottiyacár, gór háin-háin fuain magedde, híanolla bóli Mog bagir zulúm bordac gorí nofarí añára Bangladecór máze sáhara loibolla aiccí, en hoiré zasé congbadik ókkolóre muzubani diyé. Mog terorist horkot goróya ókkolé loráir máze ziti nofarí ar becá-becí mali modot nofádde híanolla bóli am pablikor uore becá-becí zulúm ókkol gorér. Mog bagir uore ze ethékgín militeri kounsile gorér, é ethék íba honó hálotor máze estop noóibo, zobordos gorát tákibo. É ethék híinottún Mog bagi óçai nofarí, Mog bagi ziti nofarí, am pablikor uore hámla gorédde, híanolla bóli manúic ókkol Bangladecór máze aibólla becá-becí kucíc ókkol gorédde dahá zar. Ze lorái íba néki soler Mog bagi loi militeri kounsil loiyóre, é lorái íba aij foijjonto soler. Ziyán Tomrula uwe Mrune asé Bangladecór border loi, é zaga híyanor máze yó becá-becí dron ókkol Mog bagiye hámla gorédde asé. Ze Mog bagir dron híinoré zasé militeri jet biman aiyóre maijjé dé dahá zar. Kempottún dekké dé maincé boyan diyé ze Mog bagiré néki Tomrula uwe cóor asé, yíanor máze becá-becí militeri kounsile hámla gorér, yían zasé ehón solodde thaimor apdhet. Aró Rohingyar atiyar dujire dhai, Rohingya solodhati ogona zikini zasé becá-becí Tomburu cóoror Kuñurhali, Zamuinna, Círhali, Kiyamong zaga híinor máze Mog bagir loi zobordosti gorí lorái gorí zadde yíano dahá zar. Aziyar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.